Tiene aproximadamente 9 años. A continuación hablaremos de la delimitación y auscultación del área pulmonar en caninos, a través de los cuales se podrá desarrollar un previo diagnóstico adecuado de las áreas de percusión. De auscultación y delimitación son una línea dorsal paralela a la columna, una línea craneal, borde caudal de la escápula, es una línea ventral, que son las uniones contrecostales. Para ubicar la línea caudal tenemos que referenciar la última costilla, que es la terceava. Una línea caudal que es diagonal al 12º espacio intercostal, a la altura de la tuberosidad coxal, el 12º. A la altura de la tuberosidad coxal. Y el 11º espacio intercostal a la altura de la tuberosidad isquiática. Por aquí. Y sexto espacio intercostal a las uniones contrecostales. Ruidos respiratorios patológicos, que también se pueden llamar ruidos adventicios, son los sonidos superpuestos a los ruidos que se generan en una respiración normal. Estos, absolutamente todos y en todos los casos, son señales de patología pulmonar aguda o crónica. Algunas enfermedades pueden generar ruidos adventicios específicos, mientras que otras pueden producir combinaciones de una o varios. Existen tres grupos principales de sonidos respiratorios anormales en la clasificación más actual, que son estertores, sibilancias y roncos. Estos tres grupos deberán añadirle otros sonidos respiratorios anormales, que son los siguientes: estridor, estertor y roce pleural. Para empezar la auscultación se requiere un fonendoscopio, o también llamado estetoscopio, una habitación cerrada, silenciosa y que el animal tenga el hocico cerrado.